meie õhtusöök. Mais. Või küüslauguga. Väga maitsev. Istume siin nagu indude perekond maas ja sööme. Mina ei ole tegelikult veel söönudki. Aneti magustoit. Mingisugune šokolaadikreem, maasikad, mustikad. Täiega pritsin mulle täpselt näkku. Ma nägin ka, kuidas sul on näkku pritsid. Sa oleksid pidanud täna alles hirmutamist nägema. Hakkame siis vaikselt magama sätli maale. Meil on 7:30. Oh my god, see on nii maitsev. Mr. Crocodile Dundee. Samas, kas Crocodile Dundee oleks siuke filmiks, et see oleks Netflixis või? Ülimaitsev. Tere tulemast Westfiendi kaubamajja. Nagu te näete, minu ümber on luksuslikud brändid igale maitsele. Me paneme vaimu valmis, sest esmaspäevast saame me Citrusfarmi tööle ja siis hakkavad rahad lendama ja siis me tuleme siia shoppingutele. Ja tegelikult me tulime siia sellepärast, et Robertil on paari päeva pärast sünnipäev ja ta on täna koolitusel, teeb Work at Heights koolitust ehk siis kõrgustes töötamist ja mina seda ei tee, sest et ma kardan kõrgust. Ta läks siin üksinda ja kuna me oleme Anetiga täna siis kahekesti tuututamas. Me oleme tähtsaid asju ajamas linnas. Ja Robertile kingitust ostmas ja natuke niisama vaatamas, pildistamas ja filmimas. Näete, meil on puud rohelised! Käisime siin nädal tagasi, kõik oli veel raagus, täna on juba puud rohelised. Nii et see on lahe. Tulime JD Hi-Fi'sse ostma Robertile elektrilist hambaharja sünnipäevaks. Kõik asjad on paarsada eurot odavamad kui Eestis. Sülearvutid, telefonid, kõik asjad. Räägi sellest Hiina koostööst ka. No ja ongi Hiina ja Austraalia siis koostöö elektroonika importimisel. Sellel kehtivad siis madalamad maksumäärad ja seetõttu ongi kõik tooted odavamad kui Eestis ja Euroopas. M2 kiibiga, see on minul konkreetselt. Sama arvuti, siin on $1447. Pärast vaatan, palju Eestis maksab. MacBook Air 13 tolli M2 kiibiga. Eestis on hind 999 eurot, iDealis nüüd siis CNC ja 999 eurot ja kui võtta nüüd Audid 1447 Austraalia dollarit on 819 eurot ehk siis natuke üle 150 euro on see hinnaerinevus konkreetselt sellel tootel. Ostsime siis Robertile niisuguse elektrilise hambaharja. Esimene õhtu, kui me Sydneys välja tulime, siis me kõndisime sellest söögikohast mööda ja me mõtlesime, et tahaks seda süüa. Ja nüüd hakkame Sydneyst vaikselt ära minema ja lõpuks oleme siia jõudnud. Ja me kõndisime siit mööda ja siin inimestel olid sellised mega suured nagu karbides ja friikad, kanapid, asjad, see tundus nii soeratav, aga poisid ütlesid, et nad ei ole nõus siin sööma. Ja nüüd lõpuks piirdume küll Villemiga võileivaga, aga ikkagi väga äge. Minu meelest veider on veel ka see siin Austraalias, et näiteks veepudel, see on 450 milliliitrit ostsin poest, Coca-Cola, mille ostsin siit ja see on 600 milliliitrit, ehk siis palju suurem, 100 milliliitrit suurem kui Eestis, aga samas osad pudelid on nagu väiksemad kui Eestis. Samamoodi nagu Eestis toimib pannipakendi süsteem, kus ühe pudeli pealt saab 10 senti tagasi. Meil on majas niimoodi, et iga nädal või teatud aja tagant, kui konteiner saab täis, siis tulebki inimene, võtab konteineri ära, paneb tühja konteineri asemele, mille sisse me siis kogume pudeleid $35–40 tavaliselt. Süsteem toimib ja üldiselt prügi sorteeritakse palju rohkem kui Eestis. Iga maja juures on biokonteiner, tavaprügi ja paber ja pakk. Igal pool tänavate peal, kui on prügikastid, mida on vähem kui Eestis, siis alati on sorteerimismärgisega konteinerid. Seda siin ikkagi tehakse päris usinalt ja seda on rõõm näha. Anet läks võtma riisipudingut. Vau. Tundub huvitav, mingisugune Aasia värk ta on igatahes.
ja tundub väga põnev. Tahaks juba seda isegi süüa. Põnev. Oi, ja nüüd ta jõudis oma riisipudinguga. Poisid siin mängimas GTA-d üle poole tunni vahetanud siin sellel Karl on teil. Riideid Karlil. Kas sa saatsid panna talle selga selle leopardi mütsi? Selle me saatsime juba Emilile, küsisime, kas talle meeldiks siuke kauboi-mütsike. Nii et niimoodi mängitakse GTA-d lihtsalt nii poistele nii meeldib seda venda riidesse panna, et juba pool tundi nad ei ole mänguga edasi suutnud minna, vaja riietuda, 2 fashionistat on siin koos. Kas saab selga pandud või ei saa? Näe, me saime missiooni tehtud. Vlogimine käib. Jah, on sul midagi tarka ka öelda või? Kondiiter keevitaja. Tegin esimest korda keedukreemi, tuli välja. Kristjan chillib. Kristjan teeb tööd, uut maja. It only takes 4 or 5 seconds when we're bound to fold. It's sinking or swim, bit thicker than you in the afterglow. But I still believe that we are only going through the motions, If we could turn the tides up 4 or 5 seconds when we're out of time. Tere hommikust, uus päev, uued eesmärgid, uued väljakutsed. Täna on siis viimane päev meie esimeses Austraalia kodukeses. Nii et me sõidame hommikul varakult juba kaubanduskeskusesse, et osta endale mõned vajalikud asjad, nagu tööriided, voodipesud ja nipet-näpet asjad veel. Täna me hakkame ka autot koristama. Miau. Tänane hommikusöök. Tegelikult on juba lõuna kellaliselt. Kellaliselt küll, aga vaimselt mitte. Ja meil on täna meeletult hea vaade. Nii tšilline. No, paras lõunaks. Sõbrad, millise võtaksite? Kõik on nii seksikad, et ei suuda valida. Vesti peame võtma, see oli öeldud. Vest peab olema kaasas. Mul oleks nagu tööpüks vaja. Aga siin on kõik tööpüksid on meestele. Nii et ma ei tea. Ja naistel on siin ainult 1 paar tööjalanõusid valida. Ja naisel on siis ainult nagu siuksed roosa sellisega. Siin proovib töösärkima. Saak. Ei anna! Mul on korraks vähe küsida. Hübib siin peast. Tööriided olemas. Tegemist emba. No mina võtsin essi, jah. Ma võin kohe asjad siia sisse visata ja siis tassida. Siia tööriiete poodi lähmegi. Spotlight. Ma piiksun igas poes, kuhu me sisse lähme. Vaatame, kas nüüd ka piiksun. Ei piiksunudki. Edas. Nänni pood on see rohkem. See on nagu magasin rohkem. No ma ei tundu, et siin on... Polegi tööriideid. Siit ei saanud midagi. Hakkasime asju pakkima. Ja Robert täidab tööle kandideerimise avaldusi. Ja Villem koristab autot. Villem! Käisime siis kaubanduskeskuses ringi, et kogu aeg kellelgi asi piiksus, kui me kuskilt poest välja tulime või kuhugi sisse läksime. Ja aru ei saanud, mis värk on, miks me piiksume. Ja nüüd ütlesin koju ja hakkasin siis oma neid asju nagu lahti pakkima. Ja Kmartis siis on nagu iseteeninduskassad ja riietel nagu siis need nupsukesed, mille küljes on siis need, sa saad nagu ise ära võtta. Aga vaadake, mis mul siia
külge jäi. nii et mina olin see kurjajuur, kes piiksus. Robert vaatas kuskilt, et kahvliga peaks saama selle ära. kahvlitrikk töötas. nii et kui poele Vorgile lähete, siis teate, kuidas saab pärekahvliga. aitäh sulle. tundub, et ma ei olnud ainuke, kes astus poest välja, nii et see vidin on küljes. nii, tänase päeva haul, mida kõike me ostsime, kuna homsest sõidame linnast ära. Lätud, autolaadija, kõlar, transmitterit ei ostnud, sest et autokõlarid on niikuinii suhteliselt halvad ja seda saab mujal ka kasutada. Telefonihoidja autosse. nii, mida veel? minu päikesekreem, mis ta on siis 50 SPF-i. Anet ostis omale Kivarist kleidi. Seda ma näidata ei saa, sest et kott on juba tühjaks tehtud. Väga kallis kleit oli. Aga oli ju. Sa ise ütlesid ka, et see on kallis. Jaa, see on investeering endasse. See on põhimõtteliselt ainuke asi, mis ma üldse siit Austraaliast endale ostnud olen, arvestades, et need tulevad iga kord poodides kottidega välja. Olen mina ikkagi vähem kulutanud. Toidukarbid, need on Aneti ja Roberti, ma ei tea, 6 karpi. Hakkame meal preppima. Aneti padjad, 2 tükki. Siis on siin voodipesu, Aneti, Roberti omad ka mingi, ma ei tea, miljon paari. Tekid mõlemale, sest et ei tea, mis olukord seal farmis on. Ja siin sees on siis ka Aneti lätudel maksid $1.50, ma ei tea. Alla euro. Sama kast ka, kuhu sisse lähevad meie toiduained. See kast maksis $20, sest neil on asju juba nii palju. Ühed lühikesed püksid ostsin omale täna. Tegelikult ostsin 2, ühed tööomad. Anet ja Robert ostsid ka omale tööriided. Minu karpide komplekt. Mina võtsin klaasist ja siin on 4 tükki sees. Minu padi võtsin endale memory foamiga. Ma ei tea, mulle meeldib. Ka voodipesu ja tekk. Ja ongi kõik. Midagi rohkem ei ostnudki täna. Tundus nii palju. Nii palju raha läks täna. Sa võid, ma arvan, selle kaamera kinni panna, seda sa vlogi ja pane ja see on sul lihtsalt mõttetu.